Ay na po, umuna kay kaming kablaawan, di aming kailyak iti syudad Tilawag. Na po, idi kalman, nagrugi kami nga pan nag-assess iti barangays, di jay typhoon, pero may nga affected ti typhoon and flood. So, di kalman napangkam iti Lapas, Gabo, ken Cavite, Sambuanga, apo, di flood prone areas, ken other coastal areas. So, in-assess me, ket na timulong kami nga nag-evacuate iti daddu mga households family. So adamit na i-move mi idi kalman from their houses to the specific evacuation centers di syudad tayo. So disit no barate di kalman apo. Ken tata inrugimi iti nagibunong iti relief goods apo nga nagapo iti opisina ni Congressman Sandro, opisina ni Gob Matthew PGIN, ken ni Apo Handimik, ken di opisina ken Apo. So yung duma pa nga members iti council ken other board members ket nagtitinulungan mi napangkam nagibunong iti nga duma-duma nga barangay Apo. When na po idi rabi nga min ingganat rabi imon monitor mi ada di barangays talaga nga nalayos him ada di neck deep. So manipod tinged baro kong kasi kalala aglalo di barangay Kasili Pila. Certain areas like mga to A, B, Apaya, Santa Rosa, Apo, ket ni deep. So nakaro Apo ti ibagbagada ngamin nga culprit na digij layos, like, let's say kung maij mga to A, B, Santa Rosa, Apaya, ket DJ agapo ti Danom ito'y San Nicolas. So di bagada ngem napigsa ti ayos si Danomen. So from San Marcos diretso to Darayday mga to na pan ijay nga barangays. Kaya ni Danumet nga agapo ti Apaya Apo kasla catch basin ngamin nagapo kano ijay airport or ijay nga banda Apo kasi ag catch basin dati ket gapo ta madamat expansion ti airport Apo ket ijay met ti catch basin di barangay Apayan Apo. So adami di proposal da imbagbaga tatay, so we will assess Apo no kasunod pumayan kadijay nga area. So DJ Apo, ito'y met salit bulangon, first time da nga malayos ka no di baba, nga po ka no dito bypass road nga agdama. So in race na met tatayan Apo no ana iti issues da, so the DPWH will address the issue no kasano Apo. I do not know the exact figures Apo ti Lawag, baka disigat baka buong District 1. So Lawag Apo dami di certain areas talaga nga napakaruan, ada napakaruan nga areas Apo. So like Gabo, Apo, adda na pero di nga infra. Gaputan na pigsat danon. Pen Apo, adda kami dinareba, so nakitakmen kami nga talaga nga hanpay nga min na ilak. So bagbak idi kalman nga gaburan. Ngem gaputa adda danom, agapo ijilikod kasi adda kanal, hami nga mabalin nga gaburan. Ingganat kimaro iso induron na DJ dike Apo. Ngem tiamukmet nga technicalities na DJ Apo ket adamit 1 year nga period iti acceptance nga makuna DJ from the contractor to the government. So no awan pay 1 year di project Apo ang pinaccept the government. So kaya nasawen matirimaan DJ at the expense of the contractor no ko Apo. Ngayon kadjet proseso na. Pena po dapat let's be vigilant kasi dito nga road weather forecast ibagadag subliman DJ bagyon sa tumbigaten. I hope haanin. Agtitinulong telata ti tekona kunti pagmaytan na ti kailyak ti Lawag Apo ket resilient tayo. At least di na duma-duma nga barangay Apo ket ibagbagada met nga better tatana sa ganaan da compared to the last year nga egay. Ngem di dalang inexpect nga kastiman kagraben. So nga DJ lang Apo dapat anos tayo o mabalin tayo. Basta in times of kakasoy Apo ket dapat agtitinulong tayo. Tulungan tayo met ibagi tayo Apo. No ibaga ngamin iti barangay leaders tayon or capitans nga ag-evacuate tayon Apo. Kasi adami di kalman na pamitinulungan, ag-evacuate tayon kunami hanakayat ket idi mo malemen agpatulong met laeng. So sinubla nami manen Apo. So dapat Apo ket dinggin da ngamin iti barangay Apo nonat makunada.